Bore da a chroeso I chi I wasanaeth Capel y Ffynnon yma ym Mangor. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni y bore yma. Mi gychwynnwn ni'n gwasanaeth trwy ganu y Bugail Mwyn. Wel, mae hi yn wythnos arbennig iawn I nifer yn yn heglwys ni ac I nifer yn yr ardal leol. Mae'r ysgolion yn ail agor, a dwi'n siŵr fod yna nifer yn teimlo'n gyffroes, lle bod yna rai yn teimlo yn ansicr am hynny. Gyda ni'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod ni'n cofio am y sefyllfa blant. Dych chi allan yna, dyn ni eisiau chi wybod hefyd bod ni yn cofio amdana chi. Ac felly, dwi wedi gofyn I Hywel weddio dros y sefyllfa a drostych chi. O Dad, dyn ni'n diolch I ti am y ffordd. Ti wedi'n cynnal ni o Dad. Ffordd dyn ni wedi adnabod di a dwi'n bod di'n agos ato ni yn y cyfnod yma. Dad, wrth i'r ysgolion rwan agor. O Dad, dyn ni'n dod o'r plant Caerdyfrondi, Dad, yn gofyn I ti ofalu amdanyn nhw. Gofyn I ti fendeithio nhw, Dad, a rhoedden nhw hedd. Wrth iddyn nhw fod yn ansicr, wrth iddyn nhw fynd yn ôl allan i'r ysgol a gweld pobl o bell am y tro cyntaf. Neu di reid hedd iddyn nhw, neu di adael iddyn nhw bod dy fod ti yn nes, dy fod ti'n gofalu amdanyn nhw, dy fod ti'n eu caru nhw. Rho hedd i'r rieni hynny sy'n gyrru, sy'n mynd I fod hebu plant wrth I hochor nhw. Allan am y tro cyntaf mewn 3 mis o Dad, helpa nhw ddygymod o hynny, ddod I arfer a hynny, roedden nhw hedd a sicrwydd, neu ti sydd yn rheoli o Dad, ti sydd yn gofalu, ti sydd yn caru ni'n ddiamod o Dad, a ti sydd wedi dod â ni drodd gyn belled â hyn. Helpa ni o Dad, wrth I ni rwan weld allan mwy o bobl o bell, I roi rheswm am y gobeith, am y sicrwydd sydd gyda ni trwy daberth di o Dad. Ond yr wythnos hon yn enwedig o Dad, bendithio'r plant, gyfal amdanyn nhw o Dduw, a bydd yn agos atyn nhw. Amen. Diolch, Hywel. Wel, dwi'n gwybod sut ydych chi wedi ffeindio y misoedd diwethaf yma. Mae'n un o'r pethau sydd wedi'n haro fi di fod yna gymaint o ymatebion gwahanol gan bobl i'r
cyfnod clo ac i bob dim arall. Be da ni'n mynd i wneud nesaf am chydig o funudau ydy meddwl am yn ymateb ni i'r cyfnod diwethaf yma. Dwi wedi gofyn i rai o'r eglwys i feddwl am un gair i ddisgrifio yr cyfnod diwethaf yma. Mae'n ddiddorol iawn beth sydd wedi dod allan, felly gwiliwch y fideo, mwynhewch, ac meddyliwch eich hunain. Sech chi'n gorfod dewis un gair, sut fyddech chi yn disgrifio y cyfnod diwethaf yma? Heriol. Smiley face. Diolchgar. Ymlynyddu. Stuck. Hwyliog. Dwi'n mwynhau'n bod adra, ond dwi'n dristas dwi'n methu weld bobl a ffrindiau fe. Y realiti o fod yn perthyn. Hapus ag yn drist ag yn ofnus. Ansicr. Gwyneba. Dim ryddid. Ysgytwal. Heriol. Fi'n hoffi bod achgar y mam a dad. Ailadroddus. Distaw. Hwyl! Ddim ysgol! Sobreiddiol. Diflas. Prysur. Cyfle. Hapus ond heriol. Thema'n gwasanaeth ni'r bore yma ydy be dyn ni'n gyfrif yn bwysig. Be dyn ni'n gyfrif yn bwysig. A mae'n siŵr fod yr misoedd diwethaf yma wedi newid neu o leia wedi addasu'r hyn dyn ni'n gyfrif yn bwysig ynddo. Yn sicr o'n profiad i, chydig fisoedd yn ôl, doedd y trampolin ddim yn bwysig iawn, ond mae wedi bod yn anhygol o bwysig dros yr misoedd diwethaf wrth i'r plant fedru mynd allan i neidio a cael gwared ychydig bach o egni ohono fo. Chydig fisoedd yn ôl oedd y car yn bwysig iawn i mi. Bellach dwi'n meddwl efallai fod y cyswllt rhyngrwyd yn y tŷ yn fwy pwysig. Mae gwahanol bethau'n medru bod yn bwysig i ni'n dydy. Mae'n atebion difrifol hefyd yn does. Yn y ffilm yna, dyn ni'n newydd weld, mi roedd yr geiriau oedd yn cael eu rhoi gan bobl yn dweud rhywbeth am yr hyn oedd yn bwysig iddyn nhw. Dwi'n meddwl os nath chi sylwi hynny. Dwi'n meddwl pa air nathach chi feddwl amdano fo i ddisgrifio eich bywyd chi dros y misoedd diwethaf yma. Be mae hynna'n dweud am yr hyn sydd yn bwysig i chi? Wel, bore yma, da ni'n mynd i ddarllen a da ni'n mynd i edrych ar ddarn o'r Beibl. Llythyr y gafodd ei ysgrifennu gan yr apostol Paul, darn o'r llythyr hynna, o Rhufeinied, a da ni'n mynd i ddarllen o hynna rwan, o Rhufeinied, penod 4, ag adnod 25, felly'r adnod olaf yn y benod yna, ymlaen i benod 5. Cafodd ef ei draddodi i farwolaeth am ein camweddau, a'i gyfodi i'n cyfiawnhau ni. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef yn wir cawsom ffordd trwy ffydd i ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobeith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Heblaw hynny, yr ydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorthrymderau, oherwydd fywyddo mae o'r thrymder y daw'r gallu ymddal, ac o'r gallu ymddal y daw rhyddin cymeriad, ac o gymeriad y daw gobaith. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r ysbryd glân y mae ef wedi ei roi i ni. Oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol
a ninnau'n ddiymadferth wedi marw dros yr anniwiol. Go bryn y bydd neb yn marw dros un cyfiawn. Efallai y ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros un da, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. A ninnau, yn awr wedi ein cyfiawnhau trwy ei waed ef, y mae'n sicrach fyth y cawn ni'n hachub trwyddo ef rhag y digofaint. Oherwydd os cymodwyd ni a Duw, trwy farwolaeth ei fab pan oeddem yn elynion, y mae'n sicrach fyth, ar ôl ein cymodi, y cawn ni'n hachub trwy ei fywyd. Ond eblaw hynny, yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn niw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef yr ydym yn awr wedi derbyn y cymod. Wedyn ni'n edrych ar yr hyn sydd yn bwysig i ni. A dwi eisiau gwneud hynny trwy ganolbwyntio ar un o'r adnodau nathon ni ddarllen yn fanna, adnod 1 o benod 5. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Dwi eisiau tynnu eich sylw chi at 3 gair yn yr adnod yma. Y gair cyntaf ydy Duw. Duw. Rwan dwi'n siŵr sy'n ni wedi gofyn i Paul beth oedd fwyaf pwysig yn ei fywyd o. Mae'r ateb y bydde fo wedi roed ydy Duw. Mae o i wir yn enwi Duw, neu Iesu Grist neu'r Ysbryd Glân, 11 o weithiau yn yr ychydig o frawddegau yna nathon ni ddarllen rwan. Duw oedd fwyaf pwysig i Paul. Ac i filiynau a biliynau bobl yn y byd heddiw, yr un peth sydd yn wir, Duw sydd yn bwysig. Felly dwi eisiau ni feddwl am hynny. Mae rhaid i ni gymryd cam yn ôl yn fama, achos fel Cymru, mae gennym ni'n syniadau o pwy ydy Duw, a beth ydy Duw. Mae'n traddodiad ni, mae'n hyn da ni wedi ddysgu, mae'n ei gymaint o syniadau gwahanol yna allan am Duw, ac efallai fod ni angen cymryd cam bach yn ôl a cael yn herio a meddwl ag ystyried pwy ydy Duw. A dwi eisiau gwneud hynny trwy efallai rhestru cwpl o bethau sydd yn pwyntio at Duw. A'r peth cyntaf o hynny ydy'n byd o'n cwmpas ni. Nid ni'n gwybod fod pethau ddim yn dod allan o ddim byd yn adan. Mae yna rywun y tu ôl i bob dim. Mae yna rywun wedi creu bob dim. Nid ydyn ni'n gweld pethau jyst yn ymddangos yn y byd yma. A Duw ydy hwnnw. A mae yna gymaint o bobl, nid just Cristnogion, nid just pobl grefyddol, yn ymwybodol fod yna rhywbeth ac yn dweud fod yna rhywbeth y tu ôl i bob dim. Wel, Duw ydy hwnnw. Duw sydd y tu ôl i bob dim. Fo sydd wedi creu bob dim. A nid yn unig fod o wedi creu bob dim, ond fo hefyd sydd wedi rhoi trefn. Da ni'n gweld fod trefn yn y byd yma. Mae'r gwyddonwyr sydd yn gymaint o gymorth i ni ar hyn o bryd i geisio ffeindio rhyw fath o ateb i'r broblem efo Covid-19. Maen nhw'n medru gwneud hynny oherwydd fod yna drefn. Maen nhw'n astudio trefn, maen nhw'n edrych ac maen nhw'n gweithio a maen nhw'n medru gweithio oherwydd fod yna drefn i bob dim. A felly, da ni'n gweld yn y bydysawd o'r pethau mwyaf, o'r galaethau sydd yna i'r atomau, lleia a'r viruses a bob dim rhyngthyn nhw. Bod yna drefn, a Duw ydy'r un sydd wedi rhoi trefn. Mae yna drefn a felly mae yna drefnydd. Ond hefyd, da ni yn pwyntio at Dduw hefyd yn dydan. Da ni'n gymleth iawn, da ni'n bobl gymleth. Dim ond rhaid i ni edrych ar yr newyddion drost yr dyddiau diwethaf yma i weld hynny. A da ni'n adlewyrchu rhywbeth o Dduw. Hynny ydy, mae perthynas yn bwysig i ni. Da ni eisiau pethau. Da ni angen pethau. Da ni'n emosiynol. Mae'n gymaint agweddau gwahanol i'n personoliaethau ni. Mae hwnna'n pwyntio at Dduw sydd tu ôl y cyfan sydd wedi'n creu ni. Mae'r Beibl yn deud bod ni yn adlewyrchu Duw yn hynny o beth. Dyn ni hefyd yn gwybod gwahaniaeth rhwng da a drwg. Ac unwaith eto, mae hwnna wedi dod o Dduw. Mae'n pwyntio at Dduw, bod Duw yn dda, bod Duw yn berffaith, bod o wedi gosod trefn, nid yn unig trefn yn y byd yma o ffordd mae pethau'n gweithio, ond bod o wedi gosod trefn foesol ar yn cyfer ni, a da ni'n gwybod
beth ydy da a beth ydy drwg. Ac ar adegau hefyd, dwi'n os ydych chi roed wedi meddwl, ond pan da ni yn aml yn mynd trwy gyfnod anodd, da ni'n gweiddi allan. Da ni'n gweiddi allan am rywun, am help. Wel, at ddiw ydyn ni'n gweiddi allan. Mae fel sef o wedi cael ei sgwennu yn calonau ni. Pan da ni'n cael yn hachub o sefyllfa, yn aml da ni'n teimlo'n ddiolchgar. Wel, i pwy da ni'n teimlo'n ddiolchgar? Wel, yn aml, does gennym ni ddim rheswm, a does gennym ni'n person i ddiolch iddo fo, fydden ni'n dweud efallai mae ffawd oedd y ffaith bod y car yna ddim wedi'n taro ni neu bod ni wedi cael close shave. Ond da ni'n ddiolchgar i Dduw. A felly da ni'n gweld fod Duw yn rhan holl bwysig o'n bywyd ni. Ac yn yr adnodau yma, da ni'n cael, mae Paul yn tynnu'n sylw ni at rai o'r pethau, rhai rhesymau pan bod Duw mor bwysig i ni. Sylwch ar adnod 2, lle mae Paul yn sôn am ogoniant Duw. Mae'r byd yma, dydy'r byd yma ddim amdano chi a fi yna di. Ni wedi sylwi hynny. Pan da ni'n gweld, pan da ni'n edrych allan ar olygfa ryfeddol efallai ar y mynyddoedd yn Eryri, da ni'n sydyn yn meddwl pa mor rhyfeddol yda ni yn adan. Mae fel sef yn codi ni i sylwi pa mor rhyfeddol ydy'r byd yma, a pa mor rhyfeddol ydy'r un sydd tu ôl i bob dim. Mae'r byd yma am ogoniant Duw yr un sydd wedi greu o. A mae Paul yn dweud fod o'n bwysig bod gyda ni ddealltwriaeth o hynny, a bod ni hefyd yn cael bod yn rhan o hynny. Wedyn yn adnod 10, da ni'n gweld Paul yma, mae'n sôn am farwolaeth. Mae marwolaeth yn rhywbeth sydd yn bwysig i ni gyd yn dydy. Neu rhywbeth da ni wedi gorfod wynebu yn y misoedd diwethaf yma. Da ni gyd rhyw ddydd yn mynd i adael y byd yma. Da ni'n gwybod bod ni'n fwy na just cyrff. A da ni'n gwybod pan da ni'n marw, bod ni'n mynd i fod yn mynd ymlaen i rwle arall. Wel, at Dduw, mae hynny ynddo. Duw ydy'r un sydd tu ôl i bob dim. I'r calon chi ddim yn dweud hynny wrthych chi y bore yma. Felly mae'n bwysig bod ni'n paratoi ar gyfer y digwyddiad mawr yna sydd yn mynd i ddod i ni rhyw ddydd. Da ni hefyd yn gwybod bod y byd yn le, medru bod yn le anodd, ac yn aml iawn, da ni'n mynd i orfod wynebu pethau anodd, ac yn adnod 3 yn fama, mae Paul yn dweud fod Duw yn medru bod yn gymorth, a ni jyst yn medru, ond yn gymorth yn yr adegau yna. Pan mae pob dim arall efallai yn gadael ni lawr, pan da ni'n colli ffrindiau, teuluoedd, pan da ni'n methu mynd at bobl, pan mae'n iechyd ni yn torri, hyd yn oed pan mae'n meddyliau ni yn torri, neu da ni'n colli pethau. Duw ydy'r un yna sydd yn bwysig. Wel, sy'n ni'n meddwl am yn bywyd ni fel nionyn, a da ni'n medru tynnu'r haenau i ffwrdd, yr holl haenau gwahanol yma. Falle pethau sydd wedi digwydd i ni yn yr wythnosau a'r misoedd diwethaf yma. Da ni wedi sylweddoli fod y pethau oedd yn bwysig, falle ddim mor bwysig a hynny. Be sydd ar ôl yn y diwedd? Wel, Duw. Duw sydd ar ôl. A felly ngweddi fi bore yma, ydy byddwn ni'n dod i sylweddoli, mae Duw ydy'r un mwyaf pwysig, Duw ydy'r un mwyaf rhyfeddol. Mae'r byd yma am bywyd ni gyd amdan Duw. A dwi hefyd eisiau ni sylweddoli pa mor rhyfeddol ydy o, bod ni yn medru byw y bywyd yma yn adnabod Duw. Nid jyst yn ymwybodol ohono fo, nid jyst yn gweld pethau sydd yn pwyntio ato fo, ond yn ei adnabod o go iawn yn medru siarad gyda fo, ac yn medru cerdded gyda fo trwy yn bywyd ni. Mae'n erys rwan yn mynd i weddio, ac wedyn da ni'n mynd i ganu can sydd yn helpu ni feddwl am fod o flaen Duw. Cydweddion. O Dad, diolch am gyfle i lonyddu o'r fflaen yng nghanol twrw'r byd. Diolch am dy gariad ddigyfnewid. Diolch yr holl anhawsterau sydd yn cael eu profi yr flwyddyn hon, bod ganddo'n adnoddau a dulliau i gyrraedd rheini sy'n gorfod ynysu, a môr o wirfoddolwyr sy'n cyfrannu gymaint at ein cymdeithas. Diolch drwy'r hyn oll
bod gymaint o bobl y byd yn dŵad at ei gilydd i drio ddatrys holl broblemau yr pandemig ac i ymateb mewn ffordd adeiladol i anhafaleddau dyniolaeth. Diolch am llawer iawn o enghreifftiau o garedigrwydd, trigaredd a thosturi rydyn nhw'n clywed am yn ddyddiol, a'r newid eglur yn y gofal a'r parch mae unigolion yn dangos i'w gilydd. Ti a wyr calon pob un ohonom, cymysgedd amrywiol o bryder, prysurdeb, cyfrifoldeb, unigrwydd, blinder, tristwch, galar, trio ymdopi a newidiadau cyson. Rhai yn gallu defnyddio'r cyfnod yma i arafu, i adlewyrchu ar ei bywyd, ei blaenoriaethau a'i cred. Plis cwrdd â phawb yn ei hangen, yn lleol ac ar draws y byd. Tyrd a dy heddwch i bob calon a dangos dy lwybr i ni gyd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Roedd yr hun yn llwyr i ti, profau styriel yn ras, efallai no ti. Ac arglwydd gwn yn wir, oedd yn gwendid sydd yn ofi. Sydd yn chynanu drwy dy gariad a thras. A di'n gweld yn glir yn dy wyneb Ddyliw dy gariad glir a thras. Fydd i'n hoff i Dduw.
Y gair cyntaf oedd Duw. Yr ail air, da ni'n mynd i edrych arno fo, di heddwch. Heddwch. Da chi'n gweld, tydi gwybod am Duw ddim yn ddigon. Neu lawer o bobl yn gwybod am Duw, yn gweld bod yna drefn, yn gweld mae rhai bod yna grewr. Mae gymaint o bobl dwi'n siarad gyda yn dweud bod yna rhyw fath o rym y tu ôl i bob dim. Ond nid grym ydy Duw. A mae'n bwysig yn bod ni mewn heddwch gyda Duw. Mae heddwch yn rhywbeth, falle, da ni'n gymryd yn ganiataol yn ein gwlad ni, dydy oherwydd yn bod ni wedi profi fo am mor hir. Dwi wedi bod yn darllen llyfr yn ddiweddar, War Doctor, gan David Nott. A mae'n lyfr ysgytwol, mae'n werth i'w ddarllen. A pwy ydy David Nott? Ydy doctor o Gymru yn wreiddiol, a mae'n lawfeddyg. A be mae wedi bod yn neud ydy mynd allan i wledydd i ganol lle mae'n ryfel, ac mae o'n mynd i helpu pobl yna, ac mae o'n rhoi llawfeddiginiaethau ac yn helpu doctoried yn yr ardaloedd yna. A mae ddisgrifiadau o weithio a byw mewn llefydd nad lle nad oes na heddwch yn hollol frawchus. Ac os ydy hynny'n frawchus yna, mae'n meddwl bod ni ddim mewn heddwch gyda Duw yn hyd yn oed mwy, yn dydy yr un sydd tu ôl i bob dim, yr un sydd yn creu, sydd wedi creu bob dim, mae'r byd yma i gyd amdano fo. Ond mae'r Beibl yn dweud nad ydyn ni mewn heddwch gyda Duw. Ydych chi rioed wedi ystyried hynny? Chi'n gweld yn yr adnodau yma, da ni'n darllen, mae Paul yn siarad ac yn sgwennu at y bobl, a mae yn dweud bod nhw rwan mewn heddwch gyda Duw. Mae hynny'n golygu o'n adeg pan nad oedden nhw mewn heddwch. Yn wir, oedd Paul ei hun o'n adeg pan doedd o ddim mewn heddwch gyda Duw. Oedd o'n meddwl bod o'n adnabod Duw, oedd o'n meddwl bod o'n mewn heddwch gyda Duw, ond dyma Duw yn dod ac yn dangos iddo fo yr hollol gwrthwyneb. Dyma Duw yn dangos iddo fo ei fod o'n elyn i Dduw. A mae'r Beibl yn dweud bod hyn yn wir am bob un ohona ni. Da ni ddim mewn heddwch gyda Duw. Rwan, mewn un ffordd, efallai bod fi angen esbonio hyn wrthych chi, ond mewn ffordd arall dwi'n meddwl bod ni nad ydw i angen esbonio fo, achos dwi'n meddwl yn calonnau bod ni gyd yn gwybod hyn. Da ni gyd yn profi Duw yn bell. Os di Duw yn dda, os di Duw yn rhyfeddol, yna, mae'n reswm nad ydyn ni yn medru i'w profi fo. A mae'n dod lawr, ydych chi'n gweld, i berthynas. I berthynas. Mae Duw yn berffaith ac yn dda. Mae'n dweud hyn am ei hun. A da ni hefyd yn profi hyn, yn dydyn. Da ni wedi cael, fel ni'n dweud cynt, da ni wedi cael yn weirio i wybod be sydd yn iawn. Mae gyda ni gydwybod yn hyn. A mae Duw yn hollol berffaith ac yn hollol dda. A dyda ni ddim. Da ni yn llawn cymysgedd, ydyn, da ni medru gwneud pethau cywir iawn weithiau, ond eto mae'n calonnau ni yn bell o'r hyn y dylen nhw bod wedi bod ac y dylen nhw fod. A felly mae'r berthynas rhyngthon ni a Duw wedi torri. Ydyn ni'n gweld hyn yn y byd o'n cwmpas ni. Dydy'r byd ddim fel y dylai fo fod. Da ni'n gweld fod yna salwch, da ni'n gweld fod yna ddaear grynfau, da ni'n gweld fod yna gymaint o bethau drwg yn y byd yma. Mae hynny oherwydd fod y berthynas rhyngthon ni a Duw wedi ei torri. Da ni weld o'n calonnau ni. Nid da ni methu dilyn ffyrdd Duw. Dwi'n cofio fel plentyn bach, o'n isio weithiau, o'n isio bod yn dda, ac o'n isio gwneud yr hyn oedd yn iawn. Ac o'n i methu gwneud hynny. Nid i, da ni gyd yn rhyw fath o feddwl na ni sydd yn bwysig. A da ni'n byw mwyn ni, nid mwyn eraill. A mae'n cydwybod ni yn siarad gyda ni. Ac yn dwangos i ni'n glir nad ydyn ni yn gywir, nid ydyn ni yn iawn, nid ydyn ni yn bir. Da ni'n teimlo eogrwydd yn dydyn. Ond nid yn unig bod y byd yn dangos i ni bod y berthynas wedi torri a bod yn calonnau ni'n dangos bod yn berthynas ni wedi torri. Mae Duw ei hun yn dweud hynny. Mae wedi rhoi gorchmynion i ni. Mae wedi dweud sut mae am i ni fyw. Mae wedi gyrru pobl dros filoedd o flynyddoedd i ddweud wrthon ni. Da ni'n darllen amdanyn nhw yn y Beibl.
A mae o wedi dweud wrthyn ni yn glir sut ydyn ni am fyw. A mae'r ffordd yna'n dda. Mae'r ffordd yna o garu Duw gyda'n holl galon ac o garu eraill fel sy'n ni'n caru ni'n hunain. Mae o'n ffordd rhyfeddol o fyw, ond ydyn ni methu i wneud o'n adan. A mae'n cydwybod ni yn dweud hynny. A nath Iesu hun ddod a dangos i ni. Ac dangos i ni y ffordd yr ydyn ni angen byw. Dych chi'n gweld, os mae Duw sydd yn bwysig i ni, os mae Duw sydd yn bwysig yn y byd yma, yna mae heddwch gyda Duw yn hanfodol yn dydy. A mae'r Beibl yn hollol glir, os nad ydyn ni mewn heddwch gyda Duw, yna ydyn ni mewn sefyllfa beryglus iawn. Os ydyn ni allan o rhythm gyda Duw, allan o kilter gyda Duw, yna yn naturiol mae bywyd yn mynd i fod yn llawer anoddach i ni. A nid yn unig bod yn bywyd ni'n mynd i fod yn anodd, ond mae marwolaeth yn mynd i fod yn erchyll i ni. Achos mae'r Beibl yn dweud fod Duw yn mynd i gosbi pob drwg. Mae'n mynd i farnu pob un ohono ni. Ac os dyn ni'n gwrthod Duw, os dyn ni'n gwrthod byw ar ei fwyno, os dyn ni'n methu byw ar ei fwyno, os nad ydyn ni mewn heddwch gyda fo, yna mae marwolaeth yn mynd i fod yn beth erchyll i ni. Gai ofyn, dych chi wedi sylwi hynny? Dych chi wedi sylweddoli nad ydych chi mewn heddwch gyda Duw? Chwiliwch eich calonnau chi'ch hunan. Gofynnwch i Dduw i ddangos hynny i chi. Mae'n un o'r pethau mwyaf brawychus. Mi es i mewn chydig o wythnosau nôl, mi ges i'r profiad o fynd i Lys Barn. Do'n i ddim yna'n hun, diolch byth, ond yna i weld rhywun arall. A mae'n brofiad brawychus pan mae yna rhywun yn wynebu beth maen nhw wedi gorfod wneud. Pan maen nhw'n euog a maen nhw'n gorfod gwynebu hynny. A dyna sy'n mynd i ddigwydd i bob un ohono ni ryw ddydd wrth i ni ddod o flaen Duw. Mae'r Beibl yn glir, mae'r Beibl yn sôn am uffern. Rwan, eto, fel Cymru, mae gennym ni'n syniadau am uffern. Ond beth ydy uffern ydy ar gyfer pobl sydd wedi gwrthod Duw. Ac os da ni'n cael yn gwrthod gan Duw, os da ni'n gwrthod Duw, mi neith o yn gwrthod ni. A mae yn rhoid ni mewn rhywle lle bydd o'n troi i gefn arna ni. Dychmygwch hwnna bod mewn rhywle lle mae'r un sydd wedi creu pob peth da yn troi i gefn arnoch chi am byth. Da ni rwan yn mynd i ganu can sydd yn helpu ni i feddwl am sut ar y wynebddiad ydym ni medru dod o flaen Duw os nag ydym ni mewn heddwch gyda fo. Yeah.
Wel, y gair cyntaf nes i dynnu'ch sylw chi ato fo oedd Duw, a pa mor bwysig ydy Duw yn bywyd ni. Dyn yr ail air oedd heddwch, bod o'n bwysig bod ni mewn heddwch gyda Duw, a tydan ni ddim yn naturiol mewn heddwch gyda Duw. Yr trydydd gair dwi eisiau ni weld o'r adnod ydy cyfiawnhau. Cyfiawnhau. Yn ystyr cyfiawnhau ydy cael yn gwneud yn gyfiawn. A mae Paul yma'n sgrifennu at bobl sydd wedi cael ei gwneud yn gyfiawn. Chi'n sylwi hynny o'r adnod. Hynny ydy, dyn nhw ddim yn bobl sydd yn gyfiawn yn naturiol, ond maen nhw wedi cael ei gwneud yn gyfiawn. A dyna ydy Cristion. Cristion ydy rhywun sydd wedi cael ei gwneud yn gyfiawn. Dydyn nhw'n yn bobl well na neb arall. A bore yma, os ydych chi'n meddwl bod chi'n Cristion oherwydd bod chi'n well nag unrhyw un arall, na mae rhaid chi ofyn cwestiwn mawr ynglyn â ydych chi wedi deall go iawn beth ydy bod yn Gristion, oherwydd yn naturiol dyda ni, fel da ni wedi gweld, ddim mewn heddwch gyda Duw. Da ni yn euog, da ni yn elynion i Dduw. Ond y newyddion ffantastig ydy bod ni'n medru cael ein cyfiawnhau. Da ni'n medru bod yn gyfiawn o flaen Duw. Mae'r berthynas na medru cael ei hadfer gyda Duw. Mae'r anghyfiawn yn medru cael ei gwneud yn gyfiawn. Mae'r euog yn medru cael ei gwneud yn ddi-euog. Da ni'n medru cael yn gwneud yn iawn gyda Duw. A mae Paul yn esbonio sut mae hynna yn digwydd. Sylwch ar yr adnod am hynny. A dyna pam nathon ni ddarllen yr adnod cynt. Mae'r adnod cynt yn dweud cafodd ef ei draddodi i farwolaeth am ein camweddau a'i gyfodi'n cyfiawnhau ni. Chi'n gweld nath Iesu Grist ddod i lawr i'r ddeiar yma, nath Iesu Grist yn Dduw mab ddod yn un ohono ni. Mi ddaru fo fyw y bywyd perffaith. Ddaru fo fyw bywyd lle oedd mewn perthynas berffaith gyda'r tad. Doedd y berthynas yna ddim wedi thorri, ond dyma fo'n marw ar y groes trosto ni. Cafodd ef ei draddodi farwolaeth am ein camweddau. Dyma fo'n cymryd y gosb yr oedden ni yn ei heiddi. Dyma fo'n cymryd yn drygioni ni. Dyma fo'n cymryd ein heogrwydd ni. Dyma yn heogrwydd ni'n cael ei roed arno fo ar y groes. Ar y groes dyma Iesu Grist yn dweud yn glir, fy Nuw, pam wyt ti wedi ngadael i? Chi'n gweld nath y berthynas na gael ei thorri ar y groes wrth i Iesu gymryd yn pechod andrygioni ni a canlyniadau ni arno fo'i hun, fel yn bod ni, felly, yn medru cael yn cyfiawnhau. Fel bod ni medru cael yn gwneud yn gyfiawn. Fel bod Duw, pan mae o'n edrych arna ni, dydy o'n gweld yn bydreddi andrygioni ni, ond mae'n gweld cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. A sut dyn ni'n cael hyn? Wel, mae Paul yn dweud yn glir, yn cyfiawnhau trwy ffydd. Trwy ffydd, dyn ni'n cael y pethau yma, trwy gredu. Rhodd ydi o. Nid rhywbeth dyn ni'n gorfod gweithio mwyn i dderbyn. Beth ydy rhywbeth lle dyn ni'n sylweddoli bod ni berthynas yma wedi torri gyda'n tad, bod ni yn euog, bod ni ddim mewn heddwch gyda Duw, a bod ni'n galw allan am gymorth, a bod ni'n derbyn maddeuant trwy gredu'n Iesu Grist, trwy weld fod Iesu wedi marw ar y groes trosta ni, a trwy roed yn bywydau iddo fo. A felly dyna sut dyn ni'n cael yn cyfiawnhau. Dyna sut dyn ni'n cael yn gwneud yn iawn gyda Duw. Dyna sut dyn ni'n profi Duw yn y bywyd yma, ac yn cael ei profi cael bod gyda fo pan fyddwn ni yn marw ac mewn i'r bywyd nesaf. Mae'n newyddion rhyfeddol, mae'n newyddion ffantastig, mae'n newyddion gorau, a mae'r peth pwysicaf yn y byd i gyd. Dyn ni'n mynd i ganu rwan, ac wedyn mae gwawr yn mynd i weddio, ac wedyn mae Gwydion yn mynd i roi gair i'r plant i dresbonio chydig bach yn fwy ar hyn. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dynder dynau oes, pryd hyn rwyf wan, di bryd
Na dim ymddiiriad tra bwy byd, ond yn dyhannau di fynyw, dy bwynau di a farwol bwy, gai fod yn ymthros di mi. Dyma lle'r ydoedd ar brynhawn, Ias Isaiah yn disgleirio'n llawn, mi o'r unweddau yn gytun, yn brynu'r bwrdd giliedig ddyn. Hwy'n a llawenydd dan y oes, tristwch a chariad ar y groes, ble bydd unweddau fel yr rhain, erioed o'r blaen, dan y goron fi a berth a ferdwn, o beilin sydd o dan yr môr, a cwrdd fy fario ar y dywain, fi gwymp o dew dan y Gweddïwn. O dad, diolch yn bod yn gallu dod at o flaen di i ddyfoli, ac i ddiolch i chdi am dy rodd i ni'n Iesu Grist. Mae dy air yn dweud, carodd Duw y byd gymaint na sydd yn rhoi unig fab. Diolch i ti roi Iesu ni'r rhodd, heb i ni wneud dim i ennill nag i heiddi ei gariad. Diolch fod Iesu wedi gadael gogoniant a pherffeithrwydd y nefoedd i ddod atom i ganol problemau'n sefyllfaoedd bob dydd. Dod atom tra oedd yn dal ddim yn dadnabod. I farw trosom tra oedd yn dal i wrthod. I ni gael y cyfle i gael yn cyfrin un wrth blant di. Diolch am y fath gariad a wnaeth ti roi Iesu, yr anreg mwyaf dridfawr o gennym ti i ni. I ti roi dy bresenoldeb i ni drwy Iesu, ar a ddewid am faddeuant, a cha mwynhau dy bresenoldeb am byth i'r rhai sydd yn derbyn dy rodd drwy ddilyn Iesu. Diolch am dy holl ddeioni rydym yn gweld yng Nghrist Iesu. Y ffordd oedd yn trin bobl pan oedd ar y ddaear. I faddeuant, i gariad, i garedigrwydd, i ostyneiddrwydd, ac i dangnefedd. Y tangnefedd mae di dweud i fod yn rhoi i ni. A diolch am ei addewid i fod gyda ni wastad. Helpa ni i gadw i meddyliad dy ddaioni di, yn calon y ddiolchgar. Mwyn gogoniant i ti, trwy Grist Iesu. Amen. Helo. Wel, mae hi'n ddiwrnod braf, a fel arfer pan mae'n braf yn y pnawn, be da ni'n neud, Daniel? Drofan. A lle da ni'n mynd fel arfer? Da ni'n mynd ar be? Ar beic. Ar y beic, da ni'n mynd ar y beic. A weithiau, am dipyn bach, dwi'n gallu helpu Daniel ar y beic. A mae gen i rhywbeth arbennig i helpu. Be sy'n gyda ni, Daniel? Os ni'n sbio ar y beic yn fanna, be sy'n ei helpu chdi? Be sy'n sownd i dy feic di? Polyn. Polyn. Mae ganddo ni polyn yn sownd i beic Daniel. A dwi'n gallu tynnu Daniel. Dwi o flaen Daniel. A mae Daniel yn teimlo'n saff achos mae o'n gweld fi o'i flaen o. A dwi yna, trwy'r amser, yn cadw Daniel yn saff oherwydd bod y polyn yn sownd i meic i.
Ond oedd hynna neu fi feddwl, mae'n debyg iawn i sut mae Duw hefo ni. Mae Duw yna drwy'r amser hefo ni. Ella bod ni'n methu weld o, ond mae o dal yna, yn cadw ni'n saff. A fel mae'r polyn yn sownd i feic Daniel, polyn coch yn sownd i feic Daniel, a mynd o feic Daniel at fy meic i. Dyna sut mae fy meic i'n sownd. Ond dyna hefyd, o hynna neu fi feddwl, mae'r polyn yn debyg i Iesu Grist. Trwy Iesu Grist, da ni'n gallu mynd at Dduw. A trwy Iesu Grist, da ni'n gallu dod i nabod Dduw. Yr un ffordd a trwy'r polyn, dwi'n sownd i feic Daniel. Trwy Iesu Grist, da ni'n gallu mynd at Dduw. Felly, os da chi'n mynd ar eich beic, gan fod hi'n braf, dwi eisiau chi drio cofio am y polyn sydd yn dal fy meic i a beic Daniel. A fod Duw yna trwy'r amser. Ti'n dweud ta, Daniel? Diolch am ymuno gyda ni y bore yma. Da ni'n gweddïo bod y gwasanaeth wedi bod yn fendith i chi wrth i ni ystyried pa mor bwysig ydy Duw i'n bywyd ni. A bod rhaid i ni fod mewn heddwch gyda Duw. A mae'r unig ffordd i gael yr heddwch yna ydy trwy gyfiawnder Iesu Grist, trwy gredu yn Iesu Grist. Gael orffen drwy roi sialens i chi. Falle bod chi'n gwylio hwn a bod chi yn Gristion, bod chi yn credu. O gai felly roed her i chi os ydych chi'n ymateb i hyn. Mae'n hawdd i ni fel Cristnogion feddwl, wel dwi wedi clywed y cyfan o'r blaen. A da ni'n medru cymryd y pethau ma'n ganiataol, ond mae'n bwysig bod ni ddim. Mae'n bwysig bod ni yn parhau i geisio yr arglwydd, bod ni'n parhau ddod at y groes bob dydd, bod ni'n parhau i sylweddoli yr thrill rhyfeddol sydd gennym ni, yr rhyfeddod o fod mewn perthynas gyda Duw a cael cerdded gyda Duw o ddydd i ddydd. Ella bod chi yn gwylio hwn a ydych chi ddim yn siŵr o'ch perthynas chi gyda Duw. Ella bod chi wedi gofyn i Iesu am faddeuant. O gai felly eich gysurwch chi, os ydych chi wedi gofyn i Iesu, yna trystiwch ynddo fo. Trystiwch yn Iesu Grist. Nid pa mor fawr ydych ffydd chi sydd yn bwysig, ond pa mor fawr ydy Iesu Grist a pa mor rhyfeddol ydy Iesu Grist. A dyn ni'n gwybod fod y groes yn real, dyn ni'n gwybod fod Duw wedi cosbi'r arglwydd Iesu Grist am yn camweddau ni, am yn pechodau ni ar y groes. A dyn ni'n gwybod fod Iesu wedi atgyfodi a'i fod o heddiw yn eiriol trostan ni yn y nefoedd. Ac felly mae'n sicr, mae'r pethau ma'n sicr a felly trystiwch yn Iesu Grist. Ac os ydych chi yn gwylio hwn y bore yma, ydych chi rioed wedi ystyried y peth o'r blaen, ac efallai bod chi wedi sylwi bore yma am y tro cyntaf nad ydych chi mewn heddwch gyda Duw. Eich bod chi mewn sefyllfa beryglus. Gai ofyn i chi, plis peidiwch ag anwybyddu hynny, peidiwch â trio anghofio hynny, ewch yn syth at Iesu Grist. Gweddiwch arno fo. Ewch at y Beibl, darllenwch y Beibl, ond nid mwyn trio perswadio Duw i'ch derbyn chi. Mae Duw yn barod i'ch derbyn chi. Ewch at y groes, ewch at Iesu Grist, sbiwch arno fo yna'n marw trosta chi. A gofynnwch am faddeuant, a gofynnwch iddo fo dod i'ch calon i fyw. Ac mi wnaeth o hynny yn sicr, mae'n dweud fod wrth y drws yn curo, a wneith o ddim gwrthod neb. Gadewch i ni orffen trwy ganu emyn sydd yn atgoffa ni pa mor rhyfeddol ydy Iesu Grist a pa mor ffantastig ydy Iesu a pa mor bwysig ydy o. Oh,
ni.